Nyab caiv nthab nyab hu dab thiaj li npam. Xws li zaj no kuj yog xa tuaj ntawm ib tug niam tais Hmoob Vaj nawb. Tus niam tais Hmoob Vaj no kuj hais tias lawv cov Hmoob Vaj kuj muaj ob peb pab nawb. Mas kuj muaj ib pab Hmoob Vaj yog Hmoob Vaj caiv nthab, Hmoob Vaj caiv cub los yog Hmoob Vaj caiv txaj nawb. Yog li hais txog keeb kwm Hmoob Vaj caiv ub caiv no kuv kuj tsis paub nawb. Yog nej leej twg ho yog Hmoob Vaj hom Hmoob Vaj caiv raws li zaj kuv yuav tham no tus niam phauj Hmoob Vaj muab tuaj no, ho pab comment qhia thiab seb vim li cas ho caiv li no thiab. Kuv mas kuv tsuas yog Hmoob Yaj ces kuv tsuas paub hais tias peb tsev neeg Hmoob Yaj no mas caiv lub plawv tsis pub noj xwb na. Hu ua me nyuam tub ces caiv plawv tsis pub noj, cov ntxhais los muaj tej tug yeej noj tau tib yam nkaus, rau qhov tus ntxhais no mas nws yuav mus ua neej rau sab nraud, nws tsis yog tub cag ces tuaj yeem noj tau plawv thiab na. Ho Hmoob Yaj no mas kuv kuj tsis paub tseeb tseeb thiab, seb pab twg los yog cov twg ho puas muaj cov caiv txaj, caiv qab cub, caiv nthab ib yam cov Hmoob Vaj no thiab. Tab sis mas raws li kuv paub mas peb cov Hmoob Yaj no ces yeej tsis caiv qab cub caiv nthab li na, tsis caiv txaj li na. Ntshe ho yog hais tias tus nyab txaj muag es ho tsis muaj cuab kav nkag mus rau tom txiv yawg txaj xwb ho. Ho txiv yawg los ho ntshai tsam txiv yawg txaj muag es ho tsis muaj cuab kav nkag mus rau tom nyab txaj xwb. Los xyov yeej muaj ib co kwv tij Hmoob Yaj caiv txaj caiv cub caiv nthab zoo li lawv cov Hmoob Vaj no thiab los kuj tsis paub thiab os. Leej twg paub pab comment thiab na. Yog li tus niam tais Hmoob Vaj no muab tuaj ces kuv kuj tau nrog nws tham, kuv kuj ua suav laus nug twm dais. Hais rau tus niam tais no hais tias, Ob, niam tais, ua cas nej cov Hmoob Vaj es ho yuav mus caiv ntau hom npaum nej thiab? Tsis tas li ntawd los nej cov Hmoob Vaj tseem caiv qaub thiab, tsis pub noj qaub ntxuag mov, twb tsis pub tso txiv maj naus txiv maj kiab los yog txiv qaub tso rau ntawm rooj tsum mov twb noj tsis tau no es ho yog li cas thiab? Es nej cuab xeem Vaj twb puam xeeb caiv qaub ntxuag mov no, ua cas nej ho noj qaub taub ntoos los yog tuav qaub tas maj hooj ntawd ntxuag mov thiab? Puam xeeb caiv lawm mas lub npe hu ua qaub no xwb ces txhob noj ntxuag mov li ho. Ces tus niam tais Hmoob Vaj no kuj hais rau kuv hais tias, Ob, yog me tub, hais txog qaub ntxuag mov no mas peb Hmoob Vaj yeej caiv yeej noj tsis tau, tab sis mas yog noj qaub taub ntoos tuav qaub tej ntawd xwb ces yeej noj tau los mas. Twb tsis yog noj na, hais txog qaub xwb ces txiv maj naus los yog txiv nkhaus taw txiv uas kub nyug ces tso twb tsis tau rau ntawm rooj tsum mov. Ces yog tuav qaub no mas peb ho noj tau thiab, tab sis mas yog txiv qaub ub no no ces twb tsis hais noj, tso twb tsis tau na. Ces kuv kuj nug tseeb tseeb hais tias yog lub chiv keeb huam yuaj thaum i yog dab tsi. Ces tus niam tais Hmoob Vaj no nws kuj hais tias, raws li cov laus hais los mas kuj tsis paub tseeb thiab, tab sis mas tej pog tej yawg tej niam tej txiv yeej ib txwm hais los hais tias qhov niag peb Hmoob Vaj noj tsis tau qaub ntxuag mov ntawd no mas thaum ub no mas pheej muaj ib tug nyab na, nws nqhis nqhis qaub ces taug kev tom tsev no mus rau tom teb, niaj hnub mus tom teb ces nyob rau tej niag kev qab kev qaum kev ntawd mas muaj cov niag txiv qaub uas lawv hu hais tias qaub tuaj plaub los yog cov niag zoo li txiv kub nyug tab sis mas lub niag pluav pluav tuaj plaub, tsuj tsawv ntsuab ntsuab ntawd nyob rau qab kev qaum kev ces niag nyab ntawd pheej mus tom tsev no mus ces ris lub me kawm ces ib sij nkag qab ke nkag qaum kev, xawb cov niag txiv qaub uas tuaj plaub los yog qaub pliab no. Ces kev xawb kev noj pheej ua li ntawd txhua hnub ces ib hnub ua cas xawb xawb mus txog rau tom teb na has tib kawg nab nyob rau hauv ces o, txij thaum ntawd los mus ces thiaj li muab qhov no coj los ua ib qho uas Hmoob Vaj mas yuav tsum caiv qaub, txhob ev qaub nrog zaub nrog mov los yog txhob noj qaub ntxuag mov, ces yog li ntawd xwb na. Mas qhov no kuj yog tus niam tais Hmoob Vaj no hais xwb, xyov puas yog los tsis yog, kuv lam muab tham raws li kuv nug tso rau hauv no xwb os. Leej twg ho paub zoo tshaj no los pab sau ntawv qhia hauv no thiab. Ces kuv ho los nug rau qhov hais tias vim li cas Hmoob Vaj cov nyab ho caiv cub los yog caiv qab cub los yog caiv nthab tej ntawd. Ces tus niam tais Hmoob Vaj no nws kuj tham me ntsis me ntsis, xyov puas yog los tsis yog, tab sis mas tham raws li cov laus hais los mus thiab nws keev paub los mus hais tias cov nyab tos ho caiv qab cub, cov nyab Hmoob Vaj no mas txheej thaum ub niag nyob tsev uas av xwb ces yog hais tias tus txiv yawg zaum rau sab qab cub ces yeej tsis muaj peev xwm yuav los mus ua zaub ua mov rau ntawm lub qhov cub ntawd li yeej tsis muaj peev xwm yuav los mus hla sab qab cub ib taws rau nram tus txiv yawg na. Ces qhov no yog cov nyab Hmoob Vaj caiv qab cub. Ces vim thaum ub uas yog ib tug tub yuav nyab los txog rau hauv tsev no mas yuav tsum muab tus nyab coj los nkag plaub teg plaub taw zoo li tus tsiaj rau ntawm qhov cub, raws lub qhov cub ntawd peb ncig plaub ncig, es muab tus txiv yawg los ua zoo li tus neeg caij tab sis mas tus nyab khoov nkag rau hauv ces plaub teg plaub taw taug kev li tus tsiaj. Ho tus txiv yawg no ces nrhab ceg saum no taug kev ua nkham laus raws tus nyab zoo li caij no los mas. Ces thiaj li ua ua los ces muaj ib zaug ces tus nyab ntawd me ntsis loj me ntsis rog pam thawj no ces tus nyab cia li nkag tib tshoom ces ua rau txiv yawg nrig nphau ntsos nrov nphooj rau ntawm qhov cub ces lob pluab tshaub tag, tes taw ntsej muag kub hnyiab tag hauv qhov cub no los mas. Ces txij thaum ntawd los lawv thiaj li muab Hmoob Vaj uas yog cov nyab no caiv uas qab cub no na. Tag li ntawd kuv kuj nug rau tus niam tais Hmoob Vaj no hais tias ho caiv txaj ho yog vim li cas thiab. Tus niam tais Hmoob Vaj no hais tias caiv txaj no mas raws li paub mas thaum uas cov nyab pheej mus rau tom txaj, tom txiv yawg txaj ces niam pog tsis nyob ces txiv yawg tab meeg muab nyab deev tas li ces txij thaum ntawd los cia li caiv los mus lawm xwb. Ho qhov ho caiv nthab ne, es yog ua cas ho tsis pub nyab nce nthab yog ua cas? Qhov no ces ho hais tias thaum ub no mas tso tso nqaij sawb tso tso kiav roj rau saum nthab ces niam pog txiv yawg tsis nyob hauv tsev mus pw liaj pw teb lawm ces nyab pheej ua tub sab mus hlais nqaij sawb thiab mus daus kiav roj saum nthab los mus. Ces nyab ua tub sab ces npaj no lauj, txiv yawg thiab niam pog tsis tau ua nqaij sawb thiab kiav roj noj thawm xyoo ces thiaj li tau foom tau cem kom npam kom khaum los mus ces thiaj li hais tias tsis pub nyab nce rau saum nthab mus hla tus nqaij yees rau saum nthab, mas caiv yog leej twg nce mas yuav tsum npam yuav tsum khaum. Luag hais tias nyab nce niam pog txiv yawg nthab ces yuav npam nyab dam npab, nyab nce niam pog txiv yawg tsev ces yuav npam nyab dam kav dam ceg. Mas qhov no kuj tsis paub qhov tseeb na, tsuas yog kuv ua suav laus nug tw dais txog rau tus niam tais Hmoob Vaj no xwb, nws los kuj paub tsis zoo thiab. Tsis muaj ib tug pom kiag qhov tseeb ces tsuas yog cov laus pheej hais los mus xwb ces nws tsuas yog tham tau li no xwb na. Mas zaj no kuv yuav muab tham raws li tus niam tais Hmoob Vaj no muab tuaj hais tias nyab caiv nthab nyab hu dab thiaj li npam nawb. Zaj no no mas tsis yog lam hais los yog hnov luag tej qhov ncauj ua zog. Tus niam tais Hmoob Vaj no hais tias nws yeej pom ntsoov hais tias yeej muaj txoj kev npam raws li luag tej laus txoj kev nyab caiv nthab caiv qab cub na. Yog leej twg tsis caiv tiag tiag yeej yuav tsum npam tiag tiag tsis dag li. Mas tus niam tais Hmoob Vaj no hais tias thaum ub lawv nyob rau sab Looj Hej ntawd los yog sab Noom Hej ntawd no na, mas lawv txawm muaj ib tug nyab hu ua nyab Teem no. Tus nyab Teem no mas yuav nyob rau sab ciam teb Nyab Laj uas yog sab Xam Ces ntawd los mus no. Mas tus nyab no yog nkauj Hmoob Thoj na, ces los mus yuav lawv tus tub Teem yog Hmoob Vaj nyob rau sab Noom Hej ntawd. Ces tus nyab no no mas nws yog ib tug neeg ua li hais niag tsis tshua leem cai, muab hais lo lus tsis zoo mloog hais tias niag neeg hu hu dab hu hu loj no los mas. Ces thaum tus nyab Teem no los mus yuav Teem ces los mus nrog rau niam pog txiv yawg nyob lauj. Niam pog txiv yawg uas yog Teem niam thiab Teem txiv nkawd no mas muaj ob tug tub xwb na. Teem yog tus tub ntxawg ho Teem tus tij laug hlob ces yuav poj niam muaj me nyuam ces tawm tsev lawm. Ces tom qab no Teem thiaj li yuav tau tus nyab Teem no los mus nrog niam pog txiv yawg lawv nyob hauv vaj hauv tsev na. Ces thiaj li los mus nyob ces hais txog niam pog txiv yawg ces yeej yog lub neej nyob nruab liaj nruab teb ntau xwb. Txheej thaum ub ces ua ua teb yeeb, txiv yawg los haus yeeb ho niam pog los yeej yog haus yeeb na. Ces txog rau lub caij uas luaj teb los yog ua teb yeeb ces niam pog txiv yawg nkawd ob niam txiv yeej yog ev khoom ris nra mus nyob teb txog tsheej hli mam los tsev os, los yog ua teb tag mam los tsev na. Ces tus nyab Teem no twb los mus nrog Teem lawv nyob koom vaj koom tsev, twb los mus nyob tau muaj ob xyoos peb xyoos ntawd na. Ces nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm. Mas tus nyab no mas raws li hais thaum nws los mus yuav Teem no ces yeej yog ib tug nyab tub sab no los mas. Niam pog txiv yawg tej nqaij las npua tsiab nqaij sawb muab qha rau saum tsuav ntxaij saum nthab, npau roj txhi los yog liab ploog xwb ces, o, tsis hais tias yus yog tus nyab xwb tso, nqhis npaum twg los yuav kom tus tub mus muab coj los ua noj. Qee zaum tus tub teem no nyob ces tus nyab teem no yeej thov kom teem mus muab nqaij sawb los yog daus kiav roj, daus nqaij tsaws saum nthab coj los mus ua rau lawv noj. Ho qee zaum yog hais tias teem ho tsis nyob lauj, ho muaj hauj lwm lawm no ces niag nyab tsis lees cai no ces nws yeej tsis nco qab yuav caiv tej ntawd li. Nqhis thiab tshaib plab tuaj lawm ces, tej no yuav muaj laij os, tej no nws yuav caiv na. Thaum peb ua hluas nkauj nyob es peb nrog peb niam peb txiv nyob es peb nce qhov twg los yeej nce tau los sab, ua cas yuav mus dag npaum no? Ntshe niam pog thiab txiv yawg lawv cov neeg qia dub no tsis xav pub yus mus muab tej nqaij tsaws kiav roj nqaij sawb ub no saum nthab los noj ces lawv lam dag xwb os. Nws yuav muaj tej yam uas nce tsis tau li no na. Tsis quav ntsej li nce, yeej tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub li os. Ces tus nyab hu dab no pheej xav li no ces, o, tab nyiag mus muab uas niam pog txiv yawg cov me nqaij sawb qha puag saum tsuav ntxaij puag saum nthab daj rhuv ho ntsu nkhawb taws tsw qab ntxiag saud xwb lauj. Tab mus muab tas li, kiav roj los tab mus daus tas li ces, o, yeej ua ntau zaus no na, niam pog txiv yawg mus mus teb ib ob hmo los txog ua cas nqaij sawb pawv lawm ib ob sawb li ntag. Tej sawb muab hlais tsheej ya coj los mus ua noj li lawm, tseg lub niag qia rau saud xwb. Tej zaum mus mus teb los txog ua cas hub niag kiav roj saum nthab, taub roj saud ua li cas, muab kaus mas cov hniav diav ntoo mas zawj qees xwb. O, ua li cas pheej ploj li ntawd lauj, pheej muaj neeg kaus li ntawd. Ces npaj no niam pog txiv yawg pheej nug pheej nug tus tub hais tias, tub teem, es yog koj los yog nyab na, es pheej mus muab cov nqaij sawb saud hlais coj los mus ua noj tas li, nyiag tas li coj los mus ua noj es, yog koj no mas kuj tsis pom qab yuav hais na, ho nyab no ces kom nyab tseg kiag txhob mus li ntawd. Peb tsev neeg Hmoob no mas nyab nce tsis tau rau saum nthab os, nyab mus hla tsis tau tus nqaj nthab nqaj yees saud na. Yog ib tug nyab tseem los mus hla li no ces yuav txhaum rau koj txiv, txhaum rau leej txiv yawg hauv vaj hauv tsev na. Es ua cas koj tus nyab no tsis paub kev paub cai li, es yog koj mus muab los yog nyab muab? Leej niam pog yeej nug li ntawd ntau lwm ntau zaus ces, o, qee zaum tub teem kuj hais tias, niam, twb yog kuv muab xwb os. Nug mus los tas li ces, o, thiaj li los mus txog rau ib xyoo ntawd na, xyoo ntawd no mas tus nyab teem no tab tom muaj tus me nyuam thawj tug ntawd muaj ob lub xyoos ntau, ho tus me nyuam yau ntawd no mas muaj hnub nyoog ntshe tsuas yog xya yim cuaj hli ntawd xwb lauj. Ces xyoo ntawd tab tom txog lub caij nyoog uas luaj teb ntawd na, ces niam pog txiv yawg ces ho mus uas pw rau pem teb yeeb ib ob hmo lawm, uas yog mus luaj teb uas yog teb yeeb na. Ho teem ces teem ho tuaj mus uas pauv zog rau ib co kwv tij lawm. Ces tus nyab teem no thiaj li nyob rau hauv tsev zov ob tug me nyuam, rau qhov ib tug mas nyuam qhuav muaj yim cuaj hli xwb tseem mos ab heev ces yuav mus liaj mus teb los yeej ua tsis tau dab tsi ces tus nyab teem no thiaj li nyob rau hauv tsev. Ces nyob nyob ces ib hnub ntawd ces tus nyab teem no thiaj li nce mus rau saum nthab na, nqhis nqaij sawb dhau hwv lawm ces thiaj li nce mus hlais cov nqaij sawb saud, muab nqaij sawb coj los mus kib xyaw zaub noj na. Ob, mus hlais tau ib sawb coj los ua noj tag ces txhua txhua hnub no mas tus nyab yeej mus daus roj yeej mus daus kiav roj lawm na. Ces zaum ntawd ces ua cas niam pog txiv yawg los txog ces cov nqaij sawb saud ua li cas, thaum niam pog thiab txiv yawg nkawd mus teb tseem tshuav yim cuaj sawb ua li cas nkawd nqa ib ob sawb coj mus noj luaj teb ntov ntoo xwb ua cas los txog tshuav plaub tsib sawb lawm xwb. Ces yeej ua ntau zaus lawm ces leej niam pog ho uv tsis tau lawm lauj. Yog hais tias lawv tsev neeg no kuj tsis yog cov Hmoob Vaj caiv nthab ces cia tus nyab nws yuav muab nws yuav noj li cas los nws noj nws na, tab sis mas lawv ho yog hom Hmoob Vaj nyab caiv nthab. Ces luag muaj txoj kev caiv txoj kev cim li ntawd ces yus ua niam pog, yus tsis hais los yuav tsis zoo na. Rau qhov hais tias pheej cia nce li no ces yuav ua rau yus cuab tsev neeg no ua qoob ua loo los tsis tau, tu tsiaj tu txhuv los tsis loj tsis hlob ho ua neeg pluag kug zuj zus vim yog nyab mus hla tus nqaj yees nqaj nthab saud lawm. Mas lawv caiv li no lawv cim li no ces txwv tsis pub mus li ntawd no. Ces niam pog xav tas los xav thiab ces thiaj li txiav txim siab hais tus nyab ntawd. Ces zaum ntawd los txog tsev niam pog thiaj li hais rau tus nyab hais tias, Nyab, ua cas es koj tsuas pom hais tias nce mus hlais nqaij sawb mus daus kiav roj saum nthab tas li nkaus xwb? Koj puas paub hais tias koj yog ib tug nyab xwb, koj los nrog peb nyob xwb, koj tsis muaj txoj cai yuav nce peb lub nthab nawb, koj tsis muaj txoj cai yuav mus hla peb tus nqaj yees. Mas twb hais rau koj hais tias peb tsev neeg Hmoob no yog cov Hmoob uas nyab caiv nthab caiv qab cub caiv txaj no ne. Es ua cas koj yuav tsis mloog lus li es koj yuav nce mus saum nthab tas los nce dua li? Koj puas paub hais tias koj nce li koj ces koj hla koj txiv lub taub hau lawm? Koj yog tus nyab tab sis mas koj ua saib tsis taus txiv yawg. Koj muab koj lub ob ceg ntawd mus hla txiv yawg taub hau lawm mas ntshe yuav tsis tau nawb nyab nawb, yuav npam yuav khaum koj nawb. Ua cas ib tug nyab dab tsi yuav tsis paub kev tsis paub cai li? Peb cov ua niam pog no yeej qhia nraim hais ntseev hais tias peb tsob Hmoob no mas nyab caiv txaj caiv qab cub caiv nthab no ne. Es koj txawm yuav nqhis nqaij sawb npaum cas, nqhis kiav roj npaum twg los hais kom Tub Teem mus muab xwb. Yog Tub Teem mus muab tsis tau ces koj yoo xwb. Es yog hais tias Tub Teem tsis nyob no ces koj yuav tuam ntaiv nce ntaiv mus hlais mus daws nqaij li ntag. Koj txhob ua li ntawd na, ua li ntawd npam koj tiag tiag ho nyab. Ua cas koj yuav yog ib tug nyab tsis paub cai, nyab qias neeg nyab tub sab ua luaj li? Leej niam pog hais li ntawd ces tus nyab Teem no npau taws lauj, nyuag tsov tom niam pog laus dab tsi ua cas tseem yuav foom yus thiab cem yus thiab. Ces tus nyab Teem no thiaj li tau cem teb ntua rau niam pog, Hov yog niam pog, koj xav hais tias kuv tub tub sab no los? Es tej nqaij saud ces yog kuv muab noj tag xwb los? Kuv yeej tau nce mus ib ob lwm thiab los mas, tab sis kuv yeej tsis yog tus daus thiab muab cov kiav roj saud thiab hlais cov nqaij sawb saud coj los ua noj tag. Ces koj tsuas xav hais tias yog kuv hu dab ces kuv tib leeg noj tag xwb na. Ces nkawd cia li sib ceg qhov ntawd los mus ces nyab thiab niam pog ces tshuav sib ntaus xwb, tshuav sib rub plaub hau xwb ces ua rau nyab chim chim nyab npau npau taws ces niam pog txawm foom ob peb los thiab tseem ua hais ob peb lo lus na. Niag tsov tom nyab phem, niag nyab qias neeg nyab hu dab nyab tub sab, ua cas koj los yuav saib tsis taus peb tsev neeg no na, saib tsis taus koj txiv lawv, saib tsis taus ua txiv yawg li. Es koj tseem tuaj yeem nce mus rau saum nthab muab koj lub niag ob ceg lub niag piv koj mus hla lub qab nthab saud, mas koj hla koj txiv yawg taub hau lawm mas thov kom koj npam nawb. Hnub no mus ces koj tau nce niam pog txiv yawg ua nqaj nthab lawm ces thov kom koj npam koj dam npab ntag. Hnub no mus ces yog hais tias koj tau nce niam pog txiv yawg nqaj tse lawm ces thov kom npam koj tus nyab ntawm koj kom koj dam ceg mus ntag. Es koj thiaj li paub hais tias peb cov Hmoob no yog Hmoob cim Hmoob caiv. Es ua cas peb cov ua niam ua txiv hais los koj yuav tsis mloog li mas thov kom npam koj nawb, hais ntau los koj tseem yuav cem yuav ntaus peb thiab, muaj plaub muaj ntug thiab mas. Cia txoj kev npam no mam li los mus qhia koj kom koj thiaj li paub hais tias kev npam puas muaj los tsis muaj. Ces nyab thiab niam pog sib cav sib ceg ces tshuav sib dob plaub hau sib ntaus lauj. Nyab npau taws nyab khiav mus rau tom txaj coj ob niag me nyuam coj mus nkag rau tom txaj mus pw lawm. Ces niam pog cem pawv puab mus npais rau ub rau no, npais rau tej xwm kab, npais rau dab vaj dab tsev, npais rau nraum zoov li ntag. Niam pog cem cem tas ces niam pog cia li tsum ces ua li cas dhau qhov ntawd los mus xwb no na. Sij hawm thaum muaj qhov teeb meem ntawd no mas sij hawm thaum tab tom luaj luaj teb. Ua cas dhau thaum luaj teb ntawd lawv twb hlawv teb tas tab tom cog nplej pob kws zom zaws os. Ces lub sij hawm ntawd ces ua cas tus nyab Teem no txawm cia li mob no na. Mob ces mob sab taw xis thiab sab tes laug ces mob mas sab taw xis thiab sab tes laug o nkoos lam ho npaum nkaus lub rwj ncu ncu yuav pais liab ploog xwb. Ces mob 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 ces sab niag caj npab mas luaj nkaus sab niag ncaij puab, ho sab ncaij puab mas luaj nkaus kav tsawb lauj. Tus nyab ces quaj thiab qw hauv tsev, pw mas ncu nco, mob los tau ib lub hlis ces tes taw o dhau hwv lawm ces lawv thiaj li muab koob nkaug seb yog dej los dab tsi rau hauv. Muab koob nkaug ces tawm tib co kua dej, kua paug nplaum nplaum kua faj siv ntawd xwb. Ces tom qab lawv muab nkaug nkaug tag ntawd ces sab kav tes kav taw ntawd ho nqig ho me los mus na. Ces tom qab ib lub hlis ntxiv thiab, thaum uas lawv muab nkaug es nqig tag ntawd los mus ces sab taw xis sab tes lauj ntawd cia li pib tuag thiab qhuav los mus, xyab tsis tau caw tsis tau ces tus nyab teem no cia li nyob thiab pw saum lav ces yeej sawv tsis tau mus qhov twg li, pw rawv saum txaj xwb ho teem kuj los mus nyob tu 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 tu. Tsis paub hais teem tib leeg los mus tu tus nyab teem no thiab, ke mus ua liaj ua teb thiab ces nyab teem ces yog hnub twg teem tsis nyob ces teem tsuas yog khawb tau ib lub niag qhov uas av rau ntawm sab niag qab txag ntawd ces swb swb los mus tso quav tso zis rau ntawd xwb ho. Hauv teem lawv vaj lawv tsev ces tsw quav tsw zis ntxiag tsw lwj ntxiag xwb. Ob, ces sij hawm ntawd lauj, tus nyab no mob li no lawm thiab qias neeg dhau hwv lawm tsw quav tsw zis ntxiag xwb ces niam pog txiv yawg cia li sau nra khiav mus nrog teem tus tij laug nyob na, tus tub thiab tus nyab hlob nyob, mus nrog nkawd nyob ces ho nyob rau pem tus tub thiab tus nyab hlob tsev ib ntus, ho khiav mus rau pem teb yeeb ib ntus. Ces npaj no lauj, teem tsis ua los tsis tau noj, yuav mus ua los tsis muaj leej twg los saib los xyuas los ntxiv los ntxhua tus nyab teem no, tshuav ob niag me nyuam nyob ceb muag zees xwb. Ces teem thiaj li mus ib hnub teb los nyob ib hnub, mus ib hnub teb los nyob ib hnub los tu tus niam teem no ces tu tus niam teem no nyob los mus tau ob lub xyoos tom qab no na, teem lawv cov txiv tub ces txom nyem tshaj plaws, yuag tag li ho laus tag. Cuaj neeb kaum tsawv los kho hais tias yog kev npam xwb, txoj kev nce nthab ces npam qhov ntawd, niam pog foom ces npam. Kho tshuaj ntsuab kho neeb kho yaig pua tsav pua yam los yeej kho tsis zoo li na. Ces tus nyab teem no ntoog ntoog los mus tau ob lub xyoos ntawd ces ntshe yeej yog txoj kev npam li niam pog hais los yog raws li lawv cuab xeem no, txoj kev caiv txoj kev cim na. Ces nyob nyob ib hnub ntawd ces teem kuj txawm mus teb lawm. Teem mus teb ces ob tug me nyuam ntawd thiab tus nyab teem ntawd nyob rau hauv tsev es tso tus me tub hlob ntawd zov. Thaum ntawd no mas tus me tub hlob no twb muaj 5 xyoos ntau lawm. Ces nkawd nyob hauv tsev leej niam nqhis dej los pab nqa dej rau haus, yuav noj kua dig los tus me tub hlob ntawd 5 xyoos ces yeej txawj txawj ua kua dig lawm na. Ces lub niag sij hawm ntawd yog lub niag plaub hlis tsib hlis uas sov sov thiab lauj. Ces nyob tej niag tsev nqeeb thaum tav su mas, txhob lam ua txim taws cig los yog kub tej nplooj nqeeb ces ua rau vaj tse kub hnyiab li. Ces thaum tav su ntawd ces xyov yog teem tus me tub hlob 5 xyoos ntau no ua kua dig li cas no na, rauv taws li cas los xyov yog niag tub yau ntawd txhoj puab es muab tej niag hluav taws ntawd coj mus ntsw mus kaum tsev li cas. Ces nkawd cia li rauv taws thaum tav su ntawd ces ua kua dig no ces tsev kub hnyiab ces ua yuav ob me kwv tij, teem tus tub hlob 5 xyoos thiab tus me tub yau 3 xyoos nkawd ces dhia nrov tig toog rau nraum zoov ces khiav mus rau puag tom mus kaum tsev, mus qw ntuj qw teb ces tsis muaj leej twg tuaj pab tau lauj. Tsev nqeeb kub hnyiab xwb ces ho tsis muaj dej tua ces sawv daws tsuas yog qw tsis tsoj tsis tsaug hais tias tsev kub hnyiab lawm, tsev kub hnyiab lawm. Ces cov tsev nyob ze ntawd ces lawv cov tsev yog tsev nqeeb na, ua li cas los tsis tau yuav kis lauj. Tsawv nkaus cov dej uas cov kwv tij neej tsa tsev nyob ze rau ntawm teem lub tsev ntawd, tsawv nkaus lawv cov dej pem thoob coj tuaj mus daus hauv tshob, plhoj taub ywg cov nqeeb saud kom noo kom txhob txais txim xwb. Nyias nqa thoob mas nkhij nklhawj mus ris dej los ywg nyias lub tsev xwb ho. Teem lub tsev ntawd kub hnyiab ces ua yuav tsis muaj leej twg tuaj pab tau. Ces npaj no tus niam teem no cia li kub hnyiab tuag rau hauv lub tsev hauv. Ces teem lub tsev kub hnyiab ho lawv cov tsev thaum ub no mas ho tsis sib sib ti na, ib lub yeej nyob cheeb tsam li ntawm yim cuaj kaum daj mas muaj ib lub mas muaj rooj vag. Ces lawv yeej ntov dej rau lawv cov tw nqeeb lawv tej qaum tsev thiab ces noo noo thiab ces ho tsis txais ces cia li kub teem lub ntawd ces muab tus nyab teem no kub tuag rau hauv. Ob niag me nyuam tso tes plaub khiav ces thiaj li dim xwb. Ces npaj no lauj, teem mus ua teb ib hnub, Thaum kub hnyiab ntawd ces hnub qaij ces lawv thiaj li tso neeg mus raws Teem ces Teem thiaj li los txog ces vaj tse kub hnyiab tag, poj niam kub hnyiab tas ces yus quaj tsis los kua muag li ces hu kwv hu tij tuaj ces lawv mam li ib leeg ib tug duav, ib leeg ib tug pas ib tug taws los mus daus cov nqeeb cov nqaj tse kub hnyiab ntawd ces mam fawb fawb tau Teem poj niam kub hnyiab tag nplaig tawm tag npaum nkaus cov liab hlawv xwb ces zoo li no lawm ces tsis pom qab ua li cas lauj. Cia li kub hnyiab li no lawm ntshe yog me nyuam rauv taws ua kua dig rau leej niam noj es ua txim taw kub tsev thaum tav su ntawd los ua cas. Lawv cia li muab tus nyab Teem no coj los mus tu zam, niag kub hnyiab tas ces lam muab tsoos laus coj los kho kho rau, ua piv txwv rau xwb ces lawv cia li muab tus nyab Teem no tha tau. Thaum tsaus ntuj hmo ntawd tag kis tha ib hnub, ces tsuas yog lam hu cov niag txiv dab laug cov txheeb cov ze hauv zej hauv zos xwb, cov deb ces twb tsis hu na, rau qhov niag neeg twb tsis yog niag neeg lawm na. Tus niag zoo li cov niag uas plua plav tshauv los yog cov niag thee lawm xwb na. Kub hnyiab tas pob txha, nqws tas tawm tas, tshuav lub niag txhab khaum kaus loos qee qhov pob txha lawm xwb. Lam muab ntaub npog npog ris tsho kho rau hnav lam muab tha ua kev ua cai pov tseg xwb na. Ces tom qab tus nyab Teem no tuag tag, kub hnyiab tuag tag ntawd ces leej twg los hais tias npam lauj, ntshe yog niam pog Foom Foom es npam thiab lawv cov Hmoob no yeej yog cov Hmoob uas nyab caiv nthab ces tus nyab Teem no pheej ua tub sab mus hlais hlais nqaij sawb rau rau kiav roj saum nthab ces leej niam pog npau taws ces leej niam pog hais ces nyab thiab niam pog sib cav sib ceg tshuav sib tua xwb ces niam pog npau taws niam pog thiaj li foom lwj foom liam foom ciaj foom tuag foom kom npam tus nyab tuag tes tuag taw ces zaum no tuag tes tuag taw lawm. Foom hais tias tus nyab yog hais tias nce niam pog txiv yawg nqaj nthab mas thov kom npam tuag npab npam dam npab. Foom hais tias tus nyab yog hais tias tau nce niam pog txiv yawg nqaj tsev mas thov kom npam tus nyab dam ceg tuag ceg. Ces sawv daws thiaj li cav nroo ntws hais tias ntshe yog npam li ntawd no na. Yog li ces tom qab tus nyab Teem no tuag tag ntawd ces Teem thiaj li mus tham tham ces ho mus yuav tau ib tug, kuj yog ib tug uas nkauj fa na, yuav tau ib tug niam nkauj fa no coj los nrog Teem ua neej thiab pab hlub ob tug me nyuam ntawd. Ces tom qab Teem yuav tau tus nkauj fa ntawd los mus nyob tau ob lub xyoos ces muaj ib tug me nyuam ces lawv thiaj li khiav sab Noom Hej ntawd los mus rau puag sab uas Qaum Xa Vam uas yog sab thab cauv ub am pem no na. Ces thaum lawv los mus nyob rau pem ces xyov yog nyias khiav nyias rau ib qho nyias tawg tag rau nyias ib qho ces tsis paub xyov yog lawv nyob qhov twg lawm, tab sis mas tus niam phauj Hmoob Vaj no ces ho khiav los mus rau sab Vias Cas lawm. Ces zaj no kuv tsuas muab tham thiab muab piav ua dog ua dig raws li tus niam tais los yog tus niam phauj Hmoob Vaj no muab tuaj coj los tso tseg li no xwb. Es peb mam li soj qab thiab mloog dua lwm zaj. Nyob zoo tag nrho rau nej sawv daws. Yawm vauv thov koj thiab lauj, mas cia koj tham tus hu kab npauj, kuv tham niam hluas ho koj tham niam laus. Ib tsoom phooj ywg, xws li ntawm no kuj yog yawm txiv wb cov nkauj tawm tshiab na. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug los yog xav mloog wb cov nkauj, xav saib wb cov nkauj, thov caw nej mus saib rau tom kuv tus YouTube muaj lub npe hais tias Ntaj Neeb Yaj Music no na. Tham tus niam hluas mas koj tsis yeem qhia rau koj niam nkawd paub li na. Hnub twg yog koj qhia niam tais ces kuv qhia ntxhais ntaj ho vos. Don't worry, kuv mas tseem haj yam ntshai tshaj koj na txiv. Kuv tseem muaj tsib rau tus me nyuam na. Kuv tseem ntshai tsam koj tus ntxhais muab kuv nrauj ces kuv ho tau them tshais xub phoj na txiv na. Koj thiab kuv ces nyob tsis qhia neeg tuag mas qhia dab xwb na. Yog lawm na vauv na, nyias nco nyias lus na, ntau tes tso. Yus los ua neeg tiam no muaj nqis tas zog vim yus yog pab thas, txawm tsis yog nais phoo nais phas, txawm tsis yog nais phoo nais phas, txawm tsis muaj xas los twb yog thas pab thas. Muaj tseeb na cov yawg na. Suav txij ntua xyoo 80 uas kuv noj tau ua pab thas ib zaug. Thaum ntawd kuv tuag peb lub koom haum, thaum ntawd kuv tuag peb lub koom haum. Ze 2030 los kuj tseem yog yawg hlob thab pab thas.